Merhaba arkadaşlar. Yurt içinden ve yurt dışından takip eden güzel kalpler fal kaderine hoş geldiniz. Kanalımıza ilk kez gelen tüm yeni izleyicilerimize ve uzun zamandır bizimle olan takipçilerimize kocaman merhaba diyorum. Şimdi fincanımızı birlikte açalım. Telvelerde saklı kalan sembollere ve enerjilere birlikte bakalım. Belki bugün karşımıza çıkan bir sembol tam da duymanız gereken bir mesajı taşıyor olabilir. Enerjinizi hissederek falımıza başlayalım. Şimdi videolardan haberdar olmak için takip etmeyi ve bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, fincanımızı açtım. Şimdi burada öncelikli olarak şöyle bir bakmak istiyorum. Şimdi fincanımızın dibinde telvelerimiz birikmiş. Bir açıklık yok. Bu fal yorumunda genellikle birikmiş ama artık çevreye doğru hareketlenmeye başlamış bir enerji. Dipte telvelerin olması konunun henüz tamamen netleşmediğini, etrafa doğru dağılması ise bu konunun önümüzdeki süreçte hareketleneceğini ve gelişmelerin peş peşe gelebileceğini gösteriyor. Şimdi özellikle açıklık olmaması tamamen kapanmış bir konu yerine henüz sonuçlanmamış, biraz daha zamana ihtiyaç duyan bir mesele var. Çünkü etrafa doğru telvelerimiz yayılmış arkadaşlar. Bu süreçte hareketlilik dedik, gelişmelerin peş peşe gelebileceğini gösteriyor. Özellikle tamamen kapalı olduğu için sonuçlanmamış, biraz daha zaman diyor burada. Şimdi şurada bir kişi bacaklarını iki tarafa açmış arkadaşlar. Ondan önce de birçok göz görüyorum burada. Birçok göz var arkadaşlar fincanımızda. Suratlar şaşkın, kızgın. Bakın şurada şaşkın bir surat. Bakın burada kızgın bir surat. Yoğun bakışlar var. Fincanın çok sayıda göz olması fincanımızda kişinin çevresinde onu merak eden, takip eden veya gelişmeleri yakından izleyen insanların bulunduğunu düşünüyorum ben. Suratların farklı ifadelerde olması ise çevrede farklı düşünce ve duyguların olduğunu gösteriyor. Şimdi şaşkın yüzler beklenmedik bir gelişme veya çevreyi şaşırtacak bir haber olarak nitelendiriyorum. Kızgın yüzleri ise bir konuda kıskançlık, alınma veya fikir ayrılığı, çok sayıda göz üzerinde dikkat ve merak olduğu, özel hayatınızı herkesle paylaşmamanın daha iyi olabileceğini bize burada hanım anlatıyor. Böyle değerlendirebiliriz arkadaşlar bunu. Şimdi dediğim gibi denge ve kısmet görüntüsü var burada arkadaşlar. Kollarını iki yana açmış kişi dedik. Sağlam bir şekilde açmış ayaklarını iki yana. Dengede duran bir kişi bu. Hayatında iki farklı konu, iki seçenek veya iki ayrı yol arasında denge kurmaya çalışan birini gösteriyor. Bir yere oturması, bu süreçte oturmaması, yani bu süreçte güvenliği bir destekten güç aldığı, yani ayaklarıyla bir güç bu arkadaşlar. Şimdi şurada bir suiliyet görüyorum. Bakın elinde balık burada. Bir elinde balık, bir de daha aşağıda. Sanki kısmet topluyor. Bu para, fırsat, bereket ile ilişkilendireceğim. Elindeki balık kişinin eline geçecek somut bir fırsatı veya kısmeti simgeliyor. Daha aşağıdaki diğer balık ise henüz ortaya çıkmamış, bekleyen ikinci bir fırsata işaret arkadaşlar. Kollarındaki özellikle kol kısmında, bakın bu kişinin kolunda, bu kişi kısmet geliyor ama onu korumak ve doğru zamanda değerlendirmek gerekiyor.
buradaki mesaj sanki bize dengenizi koruyun. Biri elinizde, diğeri yolda olan iki kısmet var diyor bize. Şimdi bu dengede olan kişinin diğer tarafına geldiğimde ise arkadaşlar, burada bir kuru kafa görüyorum ben. Bakın şurada bir kuru kafa. Bu da doğrudan kötü bir olay anlamına gelmek zorunda değil ama daha çok bir dönemin kapanması, eski bir konunun geride bırakılması veya kişinin artık taşımaması gereken bir yük şeklinde yorumlayacağım. Hemen yanındaki bir bakın kadın silüeti burada. Bu kapanışın bir kadın figürüyle bağlantılı olabileceğini düşünüyorum. Bu kişi bir tanıdık, aileden biri, arkadaş ya da geçmişten gelen bir kadın figürü. Bir tarafta balıkların, diğer tarafta ise kuru kafa ve kadının silüetinin bulunması, diğer kolundaysa bir karşıtlık oluşturuyor. Yani bir tarafta gelen kısmet, diğer tarafta geride bir bırakılması gereken bir konu bu. Yeni bir kısmet kapıda, fakat onu karşılamak için geçmişten gelen bir yükü geride bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dip kısmına doğru yemek yiyen, daha doğrusu emekleyen, bakın şurada mamasına doğru, bakın burada da biberonu, bir bebek bu, bembeyaz. Biberonun görünmesi oldukça güzel, beslenme, büyüme ve yeni başlangıç sembolü olarak yorumlayacağım. Şimdi yeni başlayan, henüz ama zamanla büyüyecek bir konuya işaret bu bebek. Yani bir fikir, proje, ilişki veya haber diyebiliriz buna, fırsat olabilir. Şimdi biberon yemek, bebeğin yemek yemesi, yani bir konunun güç kazandığını ve gelişmeye başladığını anlatıyor arkadaşlar. Destek, ilgi, ihtiyaç duyulan bir kaynağın sağlanması şeklinde yorumlayacağım. Birinin bu süreçte kişiye yardımcı olması da mümkün gibi görünüyor. Bu dibe doğru olması, yani fincanın az kısmında olmayıp dip kısmında olması ise bunun henüz başlangıç aşamasında olduğunu düşündürüyor. Yani hemen sonuçlanacak bir şeyden çok zamanla büyüyüp şekillenecek bir gelişme enerjisi var burada. Küçük başlayan bir gelişme doğru destekle büyüyerek güzel bir kısmete dönüşecek arkadaşlar. Şimdi bakın yine şaşkın bir surat. Görüyor musunuz? Yani burada hep bu şekilde suratlar mevcut arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimde ise sanki böyle kapalı, hani böyle peçeli ya da çarşaflı bir sembol var burada. Gizli kalan bir konu bu. Kısmet veya karşılıklı bir yüzleşme, karşılaşma enerjisi verdi bana. Şimdi bu sadece yüzü gözüken kişi arkadaşlar, yüzü ve kimliği tam seçilmiyor. Yani gizemli veya henüz açığa çıkmamış bir kişi ya da konuyu temsil ediyor olabilir. Her şeyin henüz netleşmediğini anlatıyor. Şimdi bakın hemen onun altında beyaz bir balık figürü var şurada arkadaşlar. Genellikle temiz bir kısmet, güzel haber, bereket, iç ferahlatan bir gelişme diyeceğim ben buna. Gizli kalan konunun altında güzel bir fırsat bulunması arkadaşlar. Bakın gizli kalmış bir konu burası. Burada da bir fırsat bu. Şimdi burada aynı zamanda bize sırtı dönük bir silüet bu. İki kişi arasında mesafe, konuşulmamış bir konu veya henüz gerçekleşmemiş bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum ben burada. Şimdi sırtının dönük olması bir tarafın şu an iletişime kapalı, yani ve kararsız olabileceğini düşündürdü bana. Genel olarak gizli kalan bir konuya açığa çıkacak, ancak karşılıklı ve bir görüşme veya yüzleşme ile birlikte temiz bir kısmet ortaya çıkacak arkadaşlar.
Bakın hep şaşkın suratlar, görüyor musunuz? Bakın burada bir nal, at nalı bu arkadaşlar. Hemen yanında ise bakın şapkalı, bakın burnu, çenesi ama omuzlarına kadar bir süriyet bu. Yani omuzlarına kadar olan bir süriyet. Şimdi nal şans, kısmet, korunma ve fırsat anlamına geliyor. Özellikle yanında bir insan figürünün olması bu şansın bir kişi aracılığıyla veya bir görüşme sonucunda ortaya çıkabileceğini düşünüyorum ben. Şimdi bu şapkalı kişide kimliğinin veya niyetinin tam olarak belli olmadığını gösteriyor. Yani boyun ve omuzlarına kadar belirgin olması ise bu figürün yaklaşan bir kişi, haber getiren biri veya önemli bir görüşme ile bağlantılı olabileceğini düşünüyorum. İkisi birlikte olduğunda şans kapıda diyorum. Fakat bu şans bir kişi üzerinden geliyor. Yani kim olduğunu veya ne getireceğini henüz tam olarak ortaya çıkmıyor. Özellikle nalın hemen yanında çıkıyor olması bu kişinin arkadaşlar yakın zamanda gelecek bir fırsatın altını çiziyor bize. Evet. Ve bakın şurada bir gemi ve bu yolculuk, uzaklardan gelecek haber, değişime yeni fırsatlara doğru hareket anlamına geliyor bende. Şimdi bir bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi gemiyi uzaklardan gelecek haber, değişim ve yeni fırsatlara doğru hareket anlamına geliyor. Fincanın dip kısmında çıkmış olması, dip kısmına doğru kaldığı için bu gelişmenin henüz çok erken aşamada olmadığını, biraz zamana ihtiyaç duyabileceğini düşünüyorum ben. Özellikle daha önce gördüğümüz balık ve nal sembolleriyle birlikte bakın burada birlikte düşündüğümde bu yolculuğun veya uzaktan gelecek haberin kısmet ve fırsat bağlantısı taşıdığını söylüyorum. Yani gemi aynı zamanda yurt dışı, uzak mesafe veya başka bir şehirle bağlantılı bir gelişmeyi simgeliyor. Şimdi fincanın bu alandaki bize mesajı uzaklardan gelecek bir haber veya açılacak yeni bir yol var diyor. Henüz dipte, yani zamanı tam gelmemiş ama hareket başlamış arkadaşlar. Ve aynı zamanda burada bakın şurada arkası dönük, görüyor musun? Sanki bir yere oturmuş, bir kolunu da arkaya atmış bir silüet görüyorum ben burada. Burada birbirini tamamlıyor aslında arkadaşlar figürler. Kolunu geriye atarak yaslanan kişi bekleme, düşünme ve bir konuda karar vermeden önce geri çekilip değerlendirme enerjisi veriyor. Arkası dönük olması kişinin henüz harekete geçmediğini veya bir konuyu kendi içinde tarttığını düşündürdü bana. Şimdi at nalı ve şapkalı silüetin hemen altında çıkmış bu. Nalın şans ve fırsatı temsil ettiğini düşünürsek bu kişi önüne gelen bir fırsat karşısında bekleyen, karar vermeye çalışan veya doğru zamanı kollayan biri oluyor arkadaşlar. Önceki gemi ve balık sembolüyle birlikte bakarsak ortaya şöyle bir konu çıkıyor. Şimdi bir fırsat geliyor fakat bu fırsatla ilgili bir kişi henüz beklemedi arkadaşlar. Karar verdiğinde hareket başlayacak. Yani burada acele değil, doğru zamanı bekleme ve sonrasında harekete geçme enerjisi oldukça yüksek görünüyor canlarım. Yani fincanımız anlattıkları buydu. Şimdi tabağımıza gelmek istiyorum ben. Bakalım tabağımız bize ne anlatacak arkadaşlar.
Önce tabağımızı bir boşaltalım. Evet. Tabağımızın içi oldukça kalabalık. Yani tabağın içi oldukça hareketli duruyor arkadaşlar. Yalnız bu gözler burada da var. Bakın görüyor musunuz? Burada, burada. Ondan sonra burada. Her yerde göz var. Üstlerde de görüyorsunuz. Bu gözler arkadaşlar tabağımızın genelinde, hane içinde de mevcut. Şimdi tabağın ve fincanımızın içinde de vardı. Bu kadar çok göz çıkması, tekrarlaması fal yorumunda dikkat çekici bir tema oluşturuyor. Özellikle gözlerin hane içinde ve tabağın farklı bölgelerinde ve fincanımızda görünmesi çevreden gelen merak, dikkat ve izlenme hissi arkadaşlar. Sanki kişinin yaşadığı gelişmeler yalnızca kendi içinde kalmıyor, çevresindeki insanlar da bu gelişmelere ilgi gösteriyor gibi gözüküyor. Şimdi gözlerin çokluğu birden fazla kişinin merakı veya farklı insanların aynı konuya dikkat kesilmesi. Hane içindeki gözler aile, ev veya yakın çevrede konuşulan bir konuya işaret. Üst bölgedeki gözler yakın zamanda gündeme gelecek veya fark edilecek bir gelişme şeklinde yorumlayacağım. Balık, fincanımızdaki balık ve nal ve gemi sembolleriyle düşündüğümde hareketli bir dönemin çevrenin de dikkatini çekeceği görülüyor, çevrenin de arkadaşlar. Hane içinde ve çevrede gözler üzerinizde bir gelişme var ki yalnızca sizi değil çevrenizdeki insanları da şaşırtacak arkadaşlar. Çünkü farklı simalar çıkmıştı hatırlarsanız. Bakın burada yine bir şurada bakın bir kadın, elinde bir yelpaze var bu kadının ve oldukça alımlı bir kadın arkadaşlar. Bakın eteği, yani bu oldukça alımlı bir kadın ve bembeyaz bir süliyet olarak çıkmış ama etrafındaki gözlerle birlikte çıkmış arkadaşlar. Şimdi buradaki yelpazeli zarif kadın süliyeti oldukça benim dikkatimi çekti burada. Alımlı kadın fal yorumunda kendine güvenen, dikkat çeken ve bulunduğu ortamda fark edilen bir kadın enerjisini temsil ediyor. Bu kişi gerçek hayatında biri olabileceği gibi kişinin kendi hayatındaki güçlenme ve özgüven dönemini de simgeliyor. Yani yelpaze çekicilik veriyor, sosyal hareketlilik, haberleşme, bir konunun açığa çıkması şeklinde yorumluyorum. Bir şeyin üzerindeki perdenin kalkması gibi de düşünebiliriz bunu. Bu sülliyetin beyaz olması genellikle temiz niyet, ferahlık ve olumlu enerji içeriyor. Ancak etrafındaki gözler çok güçlü. Bu kadının dikkat çeken, merak edilen veya çevresinde konuşulan bir kişi konu olabileceğini düşünüyorum ben. Dikkatleri üzerine çeken güçlü bir kadın figürü var. Çevresindeki gözler ise bu kişinin veya olumlu o veya onunla bağlantılı bir gelişmenin merak konusu olacağını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi burada baktığım zaman burada bir yol ama yolun hemen başında arkadaşlar şu incecik bir yol bakın buradan gidiyor ama bu yolun hemen başında bir süliyet var, bir kişi var ve bu yolun tam kıvrım aşamasında ise bir tane bir kişi, bu da başına önüne eğmiş, bakın oturmuş vaziyette. Bir kişi daha burada mevcut. Biri ortasında, biri de yolun sonunda arkadaşlar.
Şimdi buradaki ince yol ve 3 ayrı kişi anlamlı bir görüntü. Şimdi bir süreç, karar, yol ayrımı veya ilerleyen bir gelişme olarak değerlendireceğim bu ince yolu. Yolun kıvrılması bu sürecin düz ve hemen sonuçlanan bir yol olmadığını, arada bazı değişiklikler veya beklenmedik gelişmeler olabileceğini gösteriyor kıvrımlı olması. Şimdi yolun başındaki kişi sürecin başlangıcını temsil ediyor. Bir karar vermek, ilk adımı atmak veya bir haberin gelmesiyle hareketlenmek gibi yorumlayacağım. Şimdi ortasında başı öne eğik duran kişisi burada biraz bekleme, düşünme veya kararsızlık enerjisi var. Sürecin ortasında bu kişinin geri çekilip durumu değerlendirdiğini gösteriyor arkadaşlar. Yolun sonundaki kişi sonuç noktasında bir karşılaşma, görüşme veya gelişmenin tamamlanması şeklinde. Şimdi İki kişi yol üzerinde görmek, bir yol var başlangıçta, bir kişi ortasında bekliyor. Bu kişi sonunda karşılaşacak başka bir kişi. Bu süreçte 3 veya 2 ayrı aşama devreye geliyor burada. Özellikle yolun sonunda figürün bulunması şu anda belirsiz olan bir konunun ilerleyen süreçte netleşeceğini işaret arkadaşlar. Güzel bir sembol aslında. Evet, burada biraz bir karışıklık söz konusu. Yani burada şöyle söyleyeyim, bu arkadaşlar figürler hep iç içte. Yani birbirleriyle bağlantılı iç içe figürler mevcut burada. Yine bakın burada sanki bir kişi bu. Sanki bir doğa manzarası izliyormuş gibi. Arkası yine dönük. Sanki bir çit var önünde. Görüyor musunuz? Burada da bir kapı. Sanki bir yeşil doğa, yeşillik doğa manzarası izleyen bir kişi gibi duruyor. Şimdi iç içe geçmiş figürler ancak tek tek olaylardan ziyade birbirine bağlı gelişmeler bunlar. Şimdi manzaraya bakan kişi fal dininde biraz geri çekilip düşünme, geçmişi değerlendirme veya önünde yeni bir döneme bakma enerjisini temsil ediyor arkadaşlar. Yeşil ve doğa manzarası genellikle ferahlama, yenilenme, huzur ve rahatlama ile ilgili ilişkilendiriyorum. Yani yoğun sembollerin ardından böyle bir manzaranın çıkması sıkışık bir dönemden sonra nefes alacak bir süreci işaret ediyor. Şimdi burada sanki bir çit var önünde dedik. Engelli veya iki farklı dönem arasında ki çizgiyi temsil ediyor bu çit. Kişi manzarayı görüyor ama henüz tamamen içine girmiş değil. Uzaktan bakıyor. Yani burada gördüğümüz kapıysa arkadaşlar, şuradaki kapıysa bu da güzel bir detay aynı zamanda. Yeni bir fırsat, yeni bir başlangıç veya yani açılacak bir kapı seçenek olarak yorumlayacağım. İç içe olmasıyla birlikte figürlerin önünde bir sınır var ama hemen arkasında açılmayı bekleyen bir kapı. Ferah bir alan görünüyor. Geçmişte kalanlarla yeni başlayacak olan birbirine bağlanmış yani bu kapı açıldığında süreç hızla değişecek arkadaşlar. Oldukça güzel bir sembol. Bakın burada yine kanatlarını açmış. Görüyor musunuz? İki kanat. Bir kuş bu. Arkadaşlar kanatlarını açmış bir kuş bu. Yani büyük bir kuş kanatlarını açmış. Sanki bakın gökyüzünde bu göstermiş olduğum yeşil alana doğru uçan bir kuş arkadaşlar. Kuş falda haberleşme, mesaj, özgürleşme, hareket anlamına geliyor. Kanatlarının açık olması bir konunun artık harekete geçeceğini ve önümüzdeki engelleri aşma isteğini gösteriyor. Şimdi yeşil alana doğru uçuyor olması bu ferahlık, umut, yenilenme ve güzel gelişmeler şeklinde yorumluyorum. Şimdi bu yöne doğru ilerlemesi gelecek haberin veya gelişmenin kişiyi daha ferah ve huzurlu bir döneme taşıyacağını düşünüyorum. Daha önce gördüğümüz kapı ve yeşillik sembollerine
doğru uçuyor. Çünkü çok güzel birleşiyor bununla. O kapının açılmasıyla birlikte gelecek haberleri taşıyor aslında bu. Kanatlarını açmış bir kuş haber geliyor ve bu haber seni daha da ferah, daha da özgür bir döneme taşıyor arkadaşım. Oldukça güzel bir fal diyelim biz buna. Gerçekten falımız bu akşam gayet güzeldi diyorum ben. Yani bir falımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün fincanımızda kısmetler, yollar, haberler ve yeni başlangıçlar, dikkat çeken gözler vardı. Özellikle beyaz balık, nal, kapı ve kanatlarını açmış kuş önümüzde hareketli ve yeni gelişmelere açık bir süreci gösteriyor. Şimdi elbette falınızı eğlence ve güzel bir sohbet olarak değerlendiriyoruz. Gönlünüzden geçen güzelliklerin sizinle olmasını diliyorum ben. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen güzel kalplerimize de siz de aramıza hoş geldiniz diyorum. Bir sonraki falda yeniden buluşmak üzere. Enerjiniz güzel, yolunuz açık, kısmetiniz bol olsun. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın diyorum efendim.